Body, Moreh. Mo jao nei jouse khatcha kisuh lou. Ipi pi leiset chunga so a kipan jouse hoi chu. Hallelujah. Sapten so fine, so good, so neat, la, so lam. S a kipan jouse hoi chu. La. Numei ho jong nei jao. Ta ka sei ma ka loi ni ko te te di ta. Ni la hoi ta hi de ta. Hallelujah. Man ta le na, S a kipan jouse. Hallelujah. Tu chunga Pathen athim a pen, meitei ten abol chu pen tu, numei kisepna kinei kiti, Pathen athoh lal pen. Lom thanoi athet pen e. Sodom Gomorrah ibola sumang ham? Noah khang lai ibola mite sumang ham? Kisensat bei je, numei le pasal hina kijato nam to lou. Tunai numei teni u, naked a parade abol ni kamu nia chu. Bible dalha, atom bomb khat kipu a, bayar a lhai u di katha. Kithi thotho ding bol di tam kati e. Hina. Eiho ni thoh lal sang uva van Pathen athoh lal e so kati. Amen. Ahi chu numei kiti hi Pathen in houbung toh tekah khat ahi. Houbung khoi khoi chun Pathen akhoi. Numei kisepna nei ho chu Pathen akhoi le. Eimi ten gari jo diu si hi nam ti le gol ho tuni chan geiya. Khang masa jong 93 a jong. Tu sunga jong 2023 tu kum a jong hi. I galsat ho, i gol ho, tuni chan geiyin, numei akhoi pouvin, numei anei pouvin, innocent khatcha athat pouvin, hallelujah. Gal i jo diu. Hol mai ta. I jo tei diu e. We shall overcome. Gal i jo diu. Ajeh chu Pathen a peng ihi uve. Hallelujah. Okay. Anina. Pathen in mi lhomte atham pon, mi tamte atham. Hallelujah. Pathen in atahlal te, avaicha te, meithai te, chaga te, protector ahi. Hallelujah. Eiho, eimite i vangphat nau hi tuchan gei i khantou lou hi kakipah. I vaisah lou Pathen thangvah tang. Kisona nei neilou Pathen thangvah tang. Tua jong CoTU ten tuchan gei zero balance nei Pathen thangvah tang. Zero balance chu Pathen natoh kipat nei. Hallelujah. Pathen chu eiho capital a kipan lou chu. Eiho zero balance hi Pathen pan nai chu. Amen. Pathen o najao le najah thei diu kasei. Tunia zero balance CoTU te. ITLF ho vang chu hao kachi le na. Meipum i nei hoi uva, instrument i nei hoi uva, manchah pha i nei hoi teng le, in kisun ding ho, cheu teng le gal i lal diu. Tunia nahet diu chu. Ahivang, kakipana khat chu, CoTU ten tua zero balance. Zero kiti hi umlou le 100 umlou. Zero umlou le 10 umlou. Solar, Mister Solar, na masang a ding pa hi zero kai. Mi khat oi pu te, ipi degree ham, na degree sei, zero degree kai. Hallelujah. Thilha na kichat pa hi zero degree kai. Hallelujah. Amen. Bible college degree kanei lou. University degree kanei lou. Amavang Jesu Christa, koi ho manchah ham, leilam a zero ho, ipi a zero man ham, 100% a kingaito ho, ahat apao a kingaito ho, asing athem a kingai ho, jumsona dinga Pathen in zero ho alhen ahi. First Corinth kho nasim leu chun namu diu ahi. Gal i jo diu ahi. Ajeh chu Pathen in achaute panpi ahin, alhasamte panpi ahin, amimote panpi ahin, avaichate panpi ahin, neilou tahlal te Pathen ahin e, hallelujah. Mi khat in hitia toh, oi pu, eiho hi, i Pathen lou hi dihlou ham, i khatcha i haolou hi ipi ti ham kati chu ken. I haolou aphai, ajeh chu eimi ho. Ka houlim pau pau le nunga ya nang pan chu hung kikhom ji chu kakim ka. Ava le ta di pi le tang chet chet. Ipi jen ham, Solalhoi na mudoh thei lou, Kuki numei chavai ho. Hallelujah! Ya hi Singson nu hi ching kasa. La. Ama hin, Solalhoi na mu chu. Milong khat hi ta si, hoi pu na nge, hoi ta, mi phelua, hoi tai ve na le, na hoi. I mo vet vet le vang, a si sang nam. Hallelujah. Ka sei kha chu la. Hoi ta ni ve leu chun, ngin ding cha. Na mo vet vet vai le, kol sila ka ba. Jesus never fears. Jesus never fears. Man of this world. Ti chu amit sapa chu ka agel chu. Na. Man, amit sa may let you down, but Jesus never fail. Hallelujah. Modi fail jong inte, Prime Minister fail hen lang, Amit Shah fail hen lang, ipi jong le tunia, gal jo tei tei diu ahi ti hi, vannoi leiset pumpi jong eiho langa pang, Pathen pa jong pang, chung langa ho jong pang, noi langa ho jong pang, apang lou chu ipi ham, center a jong sen ho si. Hallelujah. Min pha jong ka sei nom ta. Ka loi mun jong sen hi sei da ta na tia tu chunga ka sei lou hoi lai ka sei na. Hallelujah. Ni khat hi, oi pi Chinglin te ho toh ka tao, ka tao le ka pon at be sa phai a hung kidol doh ka lunghan toh hi le ka mutin toh hung kithu a. Pakai Jesu Christa koma ka tao, ka tao lai ta. Pakai nangma keiho lama na pan le. Hiche jong chapa ko ka ni lo. Ka sei chai le ka kisih kitoh chan. Tao pe na jong chapa la vang chu di thei lou. Adi la di, di lou la hai, Pakai ka lungna na ka phu na. Hallelujah. Ani na, ibola gal jo diu ham? Jesu gal jo pa hinte hi ve, hallelujah. We were born of God. Pathen hinte, Pathen a pengte ve, hallelujah. Ka jolpa hoitah hung tauva le, Sadar Hills khu kili hi. Hallelujah. Na ho ni lai pu khuri a ho pu Satan cheng ete. Hoi lai ham chen. Ka jung ka tha khum le. Saikul langa, kolona kichat pen, Durga ti ba alu tang pa. Khopa ma khu temper khat um a. Niamsa koi. Inkoteu Saikul langa pasal khat ju meng phela. Ajun sua chil che tu chen ke tu. Ama na sei tu la ei mi pa ka dei o. Nahon jong tui jong nape kha lou. Tui la kan pe pon jong le original kan poi. Na kam dok in, na kam dok in ban ban in kan hop te. Koite Pathen chapa an ban a jun a don sa. Hallelujah. La. Cha to sa ina chu. Na kipa ta vang. Nei lei nupi a hou nu nau nu da hai ma, hai ma, hai ma, hai ma. Ti sa ba tu chi pa vang hiu lhum pon te. A Pathen u ju na don sa pa na ju don a, a liver jong na lou. A thin jong dam se. Tuni chan ya san pe. Tu don ho koma ka sei ju na dam nom mai le a Pathen u jun ga don sa. Ju kham khan in jong kisipna nei a jong, a Pathen uvin thu la lou pi chu la. Ipi ham, vannoi Pathen chu semthu ahi, eiho Pathen chu ahing ahi. Hallelujah. Ibola ilungneo lou diu ham, ibola gal jo diu ham, eiho Pathen ahing te uvin ahi, hallelujah, Pathen sa. Pathen ta. Tuna kei ka thanopna pen hi ipi ham tile. Ipi ti jongle eiho hi Pathen mite.